mise toilichte. Tha mise a' dol airson cuairt timcheall an sgoil. Halò, is mise Brònach. Cò tha seo? Halò, is mise Fearghal agus tha mise, well, Tha mi cho sàmhach! Thig, tha thusa air. Na, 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 na. Càit a bheil thu a' dol?